Haino hai pharsal horo rubber bagano kirima singsa khe achomsa hor chwlai bachakha patimung Khowai Ramchandra Ghat amchaio. Paithago fire service ni adongrok phai hor bwtharmani bai yapho phaikha hor chwlai. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, Khowai Ramchandra Ghat ni tongnai Joydev mungwi khoroksa borokni rubber bagano achomsa hor chwlai bachamani nukjakha. Abai patimungno nukha hwnkhe no puila koktwma rohorjakha rubber baganni nokphangno. Aboni loge loge koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Paithago patimungni koktwma mankhe no patimung thaio khungsa fire engine thangwi sogwikha. Phiyaba fire service ni adongrok phai sokpaiya sani swkangno khamwi thaphlajakha rubber buphang hwnwi sakha nokphang. না, আমি তো জাস্ট, আমি একটা অনুষ্ঠানে আছিলাম। আচ্ছা। তো আমার এখানে কাজ করেছে, এখানে ওই যে শিবানী নমঃশূদ্র, সে বাগানে আছে আর কি, এই বাগানেই তার ইয়েতে থাকে তারা। তো আমার ফোন করে বললো যে এখানে 5:30, 5:45 হইব, তখন আমরা এইটা, এই তখন ইয়েতে দৌড়াইয়া আইসি এখানে আছি। গিয়া দেখি জায়গায় জায়গায় আগুন দেওয়া এটা। তো অনেক বেশ কিছু জায়গা পুড়ে গেছে গা। তখন আমরা গ্রামের লোকজন সহকারে আমরা ইয়া আগুনগুলি নিয়ন্ত্রণে আনছি। তারপরে ফায়ার সার্ভিসও আইছে, আইসে পরে এখন আপাতত আগুন নিয়ন্ত্রণে আছে আর কি। Paithago fire service ni adongrokni chaitokma bai yapho phaikha hor chwlai. Abo bai kwbangma marini rubber buphang deramungo klaimani nugwi nokphangni bisingo nukjakha kha khamung. Abai patimungno nugwi kisasani bagwi nukjakha phla kha phla. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.